Ей, таптым ажаға мен. Нені? Кешегі ана Алайдың сабаны аз болып қалған екен, содан кейін жарылып кеткен екен ғой. Онда ол сабаның күбілеуді қосып көрейік пе? Оның үшін енді сабан іздеп кетеміз ғой. Ауылда бар емес пе сабан? Ауылда бар, бар ғой. Ол сабан болғанда, мысалы, сабан деп қалды. Е, жігіттер? Хоу. Мынау кім шаңғытып жатырған? Artıqça sap muhabbat yüreğimde iyilib